Pamiarsa, pamargin tradisi ring tengahing krama sampun sayan nincap ring Bali, minakadi upacara ngaben. Mawinan kantun ring tengahing pandemi, ngraksa baga kesehatan patut kautamayang pisan. Panyarengan tur prakanti desa miwah krama patut katincapang antuk nambakin panglalah COVID-19. Pamargin upacara ring tengahing krama sampun sayan nincap daweg katedunangnyane uger-uger pawatesan. Napi malih Bali nami akeh pisan tetamian sane patut kalestariang ring wewidangan suang-suang. Sangkaning pandemi kantun nglimbak krama kaaptiang numbuhang rasa eling ring sajeroning nglaksanayang upacara maagama. Janten muatang prakanti pantaraning paiketan saking desa miwah krama mangda prokes miwah dresta sida mamargi imbang. Nah, itu kami atur ada jam. Dari keluarga ini jam sekian, entah 2 jam, 2 jam diatur sampai sore. Sulinggih dia silakan ngatur dan masing-masing keluarga yang kesadayan itu, kelayuan sekar kita, berkoordinasi untuk mengatur jamnya. Dan semua terkoordinir dengan baik. Karena rasa kebersamaan itu penting sekali. Dan menjaga kesehatan, prokes, semua, itu caranya dia mengatasi supaya tidak sampai melanggar aturan kita. Yadiastun krama sampun kajangkepin vaksinasi, nanging pahan inucap patut kasokong antuk disiplin prokes. Sakadi ngwatesin angga tatkala maparikrama, nyaga jarak, ngwangsuh tangan miwah matutang antuk setata nganggen masker sane patut. Juliana, Bali TV.